Helo pawb, Gwenno Dafydd sydd yma, Llys Genad, Dydd Gŵyl Dewi, Ymeri Cymru i'r byd. Mae hynna'n dipyn o fraint, a mae'n rhywbeth dwi wedi bod yn neud ers sawl blwyddyn bellach, ac heddiw dwi wedi bod allan am run yn y parc lleol yn y fest. Nath i gymryd 37 o flynyddoedd i'w hennill am y 400 metr pan nes i gynrychioli Cymru, Ac oedd y parc yn edrych mor fendigedig nes i benderfynu bod fi'n mynd i ddod fan hyn i wneud y neges Dydd Gŵyl Dewi i chi. So drychwch, mae'r magnolia allan, mae'r cennin pedr allan, mae arwyddion y gwanwyn i gyd yma. A mae eleni wedi bod yn ddydd Gŵyl Dewi gwych i fi, a dweud y gwir. Yn y bore, es i allan i wneud Dewi Drochiad, sef traddodiad newydd dwi wedi ddechrau ers blwyddyn diwetha. Ac mi wnes i e ym Mhenarth gyda criw bach dethol, ac fe gawson ni lot o sbort yn canu'r anthem cyn mynd mewn i drochi yn y dŵr yn gwisgo penwisgoedd Cennin Pedr. Ac oedd na griw eitha selog mewn lot o leoliadau eleni yng Nghymru. Oedd na un yn Sir Fôn, un yn Gwdig, un yn Rosebush, un yn Bethesda, lle arall oedden nhw? Dwi'n meddwl na'r oll a deud y gwir, ond hynna ddim yn ddrwg. Mae doi oedd na flwyddyn diwetha, a maen nhw'n tyfu blwyddyn bob blwyddyn. Oedd na sôn y bydde un yn digwydd yn Kalkan yn Twrci ac un arall yn Washington, ond oherwydd amgylchiadau nath hynna ddim digwydd, yn ogystal â'r un ar Pen y Fan, achos oedd hi'n rhy oer. Ta beth, be arall sydd wedi digwydd eleni? Wel, Mae baner Sir Benfro wedi cael ei gorymdeithio o gwmpas yr Eglwys Gadeiriol yn Nhŷ Ddewi ac oedd y plant wedi canu anthem Dydd Gŵyl Dewi. Cafodd baner Sir Gaerfyrddin i gorymdeithio yng Nghaerfyrddin. Roedd baner Sir Drefaldwyn yn saff yn y Senedd-dy yn Machynlleth a dwi'n siŵr bod yna llwyth o o parades ar hyd a lled Cymru ac mae yna ambell i parade ysgol hefyd lle maen nhw wedi gwneud baneri ysgol a maen nhw'n gorymdeithio o gwmpas yr ysgol. Felly, ar gyfer flwyddyn nesaf, beth am i ni ddechrau canu'r clychau i Dewi, ble bynnag i ni. Nawr te, mae gynna i gloch fan hyn. A'r syniad oedd gynna fi oedd, falle bod ni'n gallu canu nhw, canu'r clychau, cenwch y clychau i Dewi ble bynnag yn y byd, fel bod chi'n gallu wirioneddol canu'r clychau, fel petai. Felly, cenwch y clychau i Dewi yn eich digwyddiad chi, boed hwnna yn yr ysgol, gyda'r nos, beth bynnag, ac a gwnewch eich baneri, gwnewch eich digwyddiadau Dydd Gŵyl Dewi, ac ble bynnag ych chi'n y byd, Dydd Gŵyl Dewi hapus i chi. A fel wedodd Dewi Sant, gwnewch y pethau bychain. So dwi'n mynd i orffen nawr gyda pwt bach o anthem Dydd Gŵyl Dewi, Cenwch y Clychau i Dewi. Cenwch y clychau i Dewi, cenwch nhw mewn coffâd. Cenwch y clychau yn uwch ac yn uwch, cenwch nhw ar hyd y wlad. Tan flwyddyn nesa! Dydd Gŵyl Dewi hapus!